OMCA 2022 kurwase award ya Kitutu Central. Basi bono ntaranya rakoba enko valenta abale bakurwane keroge kigabale gaigase mabugani oda guest house ntetonya rakoba tokonyora ekemanye rasmi national anthem ye kworokelinga chinkwana tobwatini chinkwana chumo Kenya chinkwana chumo gusie kero kuralia senseme akabire bakonya kweyaligania bono tiganya rako banko valenta bali bako rwandre keroge keiga karongo gwature lieta gigokonya rako bako gotene nuko wakero murai chinkobi se enchira yobo twereru ekero togokora introduction asuko chaka ntolenere umheshimiwa Richard Machuka almaarufu muna Armstrong okurwande keroge keiga kyobo OMCA ward ya Kitutu Central wetera se kiama gya KNC tako mara yonyero ko bako gotenena nawo moko makara chingobi mwaka chingobi chingia ntobwate omora yasireta Eric omuro Isaya okurwande keruge kiga kyobo OMCA ward ya Kitutu Central wetera se kiama kya UDA ntolega anu muraya sireta Josaya Nyata nero kurwande kero ekyobo MCA Kitutu Central gwetera sekiama kya UPA ntole no muraya sireta Samuel Nyamari nere igakurwande kero gwetera sekiama kya PPOK nabo igontole asabono yoro mu MCA bwe ward yega nendo ligete ko chorwa seli yakabere igakoro kunga nere Duke Nyarango igakurwande gwetera sekiama kya ODM. Asante. Basi bono ngete kurwalia sensemo ya kabere twabere standby tonyore national anthem ili toswa chinkwani chema asemo kero tokonyore national anthem igotogote nasinga nchama skani Karanse. Asante rasmi kabisa basi bono mwancho bategerelinga chinkwana choko renta bali bakorekero kyobo MCA ward ya Kitutu Central se constituency ya Kitutu cha South County ya Kisii cha Chakirabene abona bara inte tokonyaroko banko bali bagase andake edeke moigane chideka nechi second mbaronke tato kiroyomo gotoango asini ni umugano ngaje dingo ekero kwemanyekani byaso mwake kora kurwase ward ya Kitutu Central na boigo mwake kora kurwase county ya Kisii andake kero tuko chaka monere Mheshimiwa Richard Machuka onyarokoba asedeke munichi deke merongo ni second merongo tato tumanyinga Richard Nerengo. Asante.
Wanarishi asanti tomoicha otoali verera asama lieta ngoro patandi Richard Machuka Elinda Armstrong ne biashara Jenomo Getutu Central na wanyiboire Seitombo Chura nsomta St. Joseph's Nyabururu nganda Kisii High School Mount Kenya University with a masters in strategic management. Injirenda masomo no bwate abantu mbabase bongatoli na masomo. Yeah. Thank you. All right. Yes. Okay, sawa sawa. Asante sana Murai. Andake karongo chase Mheshimiwa Eric Omurwa Isaya. Tumanye ngonga Omuroyo Isaya nerengo. Mbia mono. Abantu baitu bakitutu Central Ward nabagusibonsi pi asemule ngo bakwani mbia mule asama lieta Eric Omurwa ni Garoyo Isaya enka yana ni Teresi alia stage asakuru kunga stage miwa nasomera se ward ya Kitutu Central gesena ibuletwe gasoma chogo primary ngachanga korera eskuru yare korunga Our Victory Nyambera biamono. Sante karongo chase Muraya Sireta Josiah Nyata boigo kurare kiroke wetera sekia make UPA tote binganda ke Josiah ningo biamono koirali bageli batebanga asama lieta ngoro Josiah Nyata ngiboire Nyankongo seito Nyankongo funkagenda ase sukuru nasomerete ya Igonga Primary nkarwa ngagenda St. Paul's Igonga Secondary nkamana go join JKUAT ngakore gento gikoro kunga Public Administration and Leadership naona korete korwa naende ninyomete mbwate na bana batatu naende mbwate obisi ya town ya Busongo nongo korera ebiasara byane byo agency bochande na ira abantu chinse chiri chesiko ninjendo mu agent bono Busonga. Okay. Asante. All right, asante. Kirongo cha Muraya Sireta Samuel Nyamari kwanira ngomo gosiyo mwaki kora Kitutu Central Mutebengo Samuel Yonerengo abantu baminto nkonkoro ku Samuel Nyamari Nyang'ao ekiama kiani gekoro ku Progressive Party of Kenya alama ya ne torch on the number 13 igege sebono tole no seito Nyabururuga no ngiboira soma St. Joseph Gakora nsomere tamangana ye biashara jeno mwana boda boda emiake menge nkaru boda boda ngaswa taxi na alenge buo tangi assistant manager bono linde toko basaba chikura sobu ororo ikera seite yenjina yemenyire ninye manyete bantu baminto toko basaba mutubu atesie alama ya netochi. Asante. All right. Tengicha se Mheshimiwa Duke Nyarango se faida yomo tegereri asobo tukobalero mumanyengo ngai ningo abategereri baminto tigamba kwani mbia mule amalietani gonkoro kwa Duke Samuel Nyarango igonde umubyale umwamugesa ase Kitutu Central Ward ase Kitutu Church South. Duke Nyarango ni nyomete nimbate family nimbata abana Duke ni somete Dajambiri Primary School nkaenda Ringa High School kakura kuroro igondo munyabiasara nande bono iga ni gonchorire mu MC Kitutu Central Ward kurese party ya ODM ase Kitutu Central Ward yibwate chikura chinyinge ase Kisii County nono gochorukwane inachoritoa muni chikura chinyinge sana ase balia bachoritoa ase Kisii County chinyinge chunirenga 4539. Okay, asante. Ande bono iga ni gonde member ya ODM arama ya nene litunda nchimbate ticket ya ODM. Okay, sawa sawa. Ikaroto kuswase liboli litangania semwesi na ndengo cha kama nayo Mheshimiwa Duke muno bwatete microphone go inkige kogera oligeti na inde umwake kura kurwase ward ya Kitutu Central koko ali baga kogendera se obra inkike otigaleti otarakora mbia mono oyo minto nyachai asiriswali kwa bolili nga inkiane ntigaleti maega gekogera nkoenda ndi guchikuburia ikirogwiri ya kabere nyachai
no manyete Uburayi ng'akibore Uburayi ekere gwachakire step gwachakire turi gukora bintu limo tukonyara gukora bintu limo serikali ya Kenya tubwate ebintu ebikogenda gocha in intervals gocha ige bintu bitigarite na bintagete nkure kiarambiro biroche kaine ebi bitigarite mbere bie kegero mwaki kura kurwase ward ya Kitutu Central na tegarite da kumanyanga mbere bie Buriango ebi bitigarite mbere bie utete gochigokora ligati wakiro kura nenda sento da ya kabere egentege tangani twabere tukurwana esegi ng'akitogokora abantu baito babe empowered mono abangina evijana employment eito enda tukurwana nga kisi county tikatoro chi factory tubeka abantu baitororo irinde evijana bito basomete bali sikabara abange batagite banyore kigazi ng'akitogokora tugore chi factory chinyinge I am praying ngosaba unabono iga governor egocha na aligerere manifesto yaye uyole simbarati ndero maene ebintu byonsi nachiko bikora tubwaterane muna njo mu MCA we ward ekera na soiro roli yakabere indawa murabo itwanyore kigazi mono ebintu binde like chipara naro nabona chiaro cyonse kugenda ngotebinga paragete nitagite ko paragete nitagite ko asichirina atigirite njera ngiko gero mwaki kura kurwase ward ya Kitutu Central kwa eli bakalia kabere kiagara nako emyaka 5 bitepe na buko ariko bikora byonse twabere tukorera egente getangani chi ward cyonse Kenya ngima tonyore egento tukurukanga World Development Fund whereby okogenda ekenyorugete kiarwa mahitaji yabo ekere kiarure mwikaransa ne board ye ward mwamanya gutekeleza bono ebintu byose tokora close utabwati mupangilio urumya kyare bila close onye ne pare usabwa yasabwe ward yane nere yakasabwe ward area abantu abayiga mpatageta maji tarasabwa igotora abakorera okay igo ogotebanga se entunde entangani ase ngenjo World Development Fund itarengo na kyota akorete bintu byo ebintu ninkorete talinga tinkorete ebintu ninkorete mbori ngaki bito kinkorete ngotebi ebintu nkorete okay getelibuli na inabuli lakini waona sengencho nkakwira na tole baadaye maybe nonyo lipa kali uko iraneria sengencho oyo ogwake kura kuru Kitutu Central igate geto na kwa telipaka na kikwali tumegete elina ende nkwa egetalia kabiri ngora turasore mheshimiwa tekatugenda se mheshimiwa Eric Omurwa ndaka ngere mheshimiwa Eric Omurwa ngora nore sende ngora bina akolire ngora tole mheshimiwa Sole tona se mheshimiwa Eric Omurwa no mo ikaranze tabu no mugambi tima itingi ko garota gete ko ire gero kikiaye na atara akore bintu buya gose nkeke ko garota gete mwaki kora kuro Kitutu Central amwake isika ko eri bagelio mbia mono sana ase ndugu yane ase ward ya Kitutu Central ncheri kyo murwa nona akinera na bataise itoni teresi egento gekogera boni gankubulie keruge kyo bwa MCA wa Kitutu Central number 1 amache bantu baitomba bwati machara maya bakonyu chinsoko chonsi pyotale boniga echisaregete chonsi machi tayama ya abakomya amacha maya gocha amix nali amabe kwanyora nara abantu bakobucha number 2 chipara cha Kitutu Central chonsi pi ocha kerese itoiteresi oche mwamogesa oche nyanjwa bakoenda sako rukungali ogaro paranchi yo enaenda li ogaro moisonde no yana egali ya kwamete ekarutwala ngerali igo chipara nenchikoligereri chipasari abana baito chipasari mbali konyora abana barabataka pi bagwenta konyora chipasari mbali kwago kwanyora abantu bakwago chipasari na abantu benyarete bana bali abataka mbali konyora pasari egento kende kya gatatu abasaye baito oite Kitutu Central yonse ngima etobwate asaba saye bagutenena kurumambi paka mogoroba boni bachira as far as kurukunga jobless corner Kitutu Central ngima ocha kese ito oende Gitare oende Gesa oche Mwamogesa oende Nyanjuguru mpaka town gatima okonyora sakunga jobless corner abasaye batene ine kurumambi batabwate gasi bakora paka mogoroba asabangina baito abangina baito mbabwate byombe lakini obuli abangina baite byombe ebi kuru January baka December inge kia bakonyire omongina ako kotainge kyombe kia negento genkonyete nkonyoranda kabesa kuruororo nakanira omwana school fees okumoboli gwetanie school fees kwa mwaka ni school fees okorre school ekyombe kino kya muri kiregasi
kwanyora ng'a kiumbe kiri nkirarika mwana uri gasi umwana uri okore skuru oira na kobera no mongi na iskari igo egento kende kya gatatu education moso ECD classes ntobwati ini Kitutu Central etobwate eskuru ya moyo ke kurukunga Nyankongo abalimu ba ECD mbali ikiri permanent ebali ikire chikonda bonsipi igo ebina ibyo bintu bikogera nkuri gyo burabo bwa Kitutu Central nkonya abantu baito. All right, kirongo cha sole murai Samuel inkieke murai Samuel Nyamari timeti nkieko gara otageto mwaki kura kurwase ward ya Kitutu Central ko eli bagapuno mu MCOE. Asante. Pia ko gara nko saba abantu baito bambugatesie bangakere ekura na nche Kitutu Central ndaro si tofauti umuralia ni kega. Kitutu Central nseito asetole twins. Asitobwente korosia asaba abantu bagwisanikanga naye kore seito nkore. Lakini kwanyora nga stiri Kitutu Central abantu mbarororo etauni ekerewe ikanga babuga bachole tabantu bakubarwanirira lakini kwanyora abantu abagoserigwa ukage bakekera bakanete chibango nili numugambi nale bakirite chikura kwamana kwebolinga amaene obu nubu maene okukura kwacha Kitutu Central njina akore boda boda nimanyete aba mura bali ba boda boda oche kigo barabange etauni yaitu kolengana bamura balia kolenga amasikani babwente koegwe kiagara boda boda yalikira abantu ngukwana toli nko atora abantu gas ekayogo cha kurusibwa abantu gas elierororo kojero chiko babusa oyo muito gata banga ntubwata jobless corner obuno bumaene so already ntubwata jobless corner na baba boda boda na butogose Elkurwe county so uko konyorange tukukwanike twakolekeo itafauti na abantachinde na abande kulingana na nche na very ground na ochekie nonyene kertogo che town ikero muntu omeri town mono na manyete na kitu chandegete no maitenga chisiwe jina kichibolete na te ya abantu ba mintoiga kwa kero monte kura oyubu nanje Samuel ndete kura yabo oiketo kemba manyete buya ekiagero che kinano mugambi diuki oroboniga stiringo kwana ali chipara chiri atebeteriria ocheki ngukwana bali chibasa ari chiri chiakwanetwe egento kirato konye ni involvement y'abantu baito ngochorwa ngendonye n'abanyagitari toikaranse na barabwo torosie sector y'obunyagitari toramo ogochonye n'abantu ba boda boda ba minto imugo ikaranse oburaye bo kerogo choru muno murai igo kwenyora nga goikutanganira abantu abamino kende keyo kegosinya kuri n'abantu ba mino. Alright, asante kirongo cha sore murai Richard kiego garo mwaki kura kuro Kitutu Central kwa ekura motienyo yo tolebosio. Asante. Ekiyama Kenya National Congress arama neke bunguo nase palot pepa nje wabede na mbemo ya karola kana muna chisokoro chiarambi mirake tutigana nayo entege tangane kabisa ya kwa garante tukobuli wa MCO noko ba intumuna Kitutu Central Ward egento kiritore togeri muna bono abantu kurwiski muna bagatamba bwate chae abantu kurutabaka na bagatamba bwate kwale intwe the natural society human beings mwanya bantu nabwo abantu etukurwana na mbemo abana bagende chi school yontegete ko improve performance ya primary schools nande talingango kwana ngante tekonda ko improve enjerango chikokora neye momo chani monjole number 1 kire school public primary school ichicheito chire se ward pakambe board member sababu yanene kwa garango be board member kusudia kara bible bakorangalibwa mechande rora manage school cheito bible mbali gocha yakara headmaster yarangeria bible they don't come yakara na very board member ya primary schools abalimu mbataite motivation kwa kwana na barabu mwalimu subject ya bana bayitete buya naboko mwagantu gake because ntubwate nguturi kuri musahara school wakora buya kwanya award ntubona muna tole iga to kuira abana school twatukuta twagenda twacha kumina na barabu. That is one thing. I want to improve education sababu ntwa amasomo na reke ubulimi bwaito masomo na reke kwale yaito yento kende ya kabere ntubwate mechando ya succession ya malemo umuntu na wakora succession yoko up to 10 50 pako kwererani
nsa koiro bagambi obo ntaite kutwara mu advocate bwe ward yaito ugodili na mangana succession oka ekaro kwa maybe because no bole monta eda kone because ni ko ndura malemo because those are investors muna tora banya biashara tonya ntoko chakabanda aba ko zamole mabaje seita unta to joko okora nere biashara iko kutwara no mu advocate permanently waka ne rone ward okora mangana succession ya sabantu baitu into kia gatato timeti omu advocate ugo cha kumwaka na kuru kiganje kia sengenja selichiko ndubu ati kiganje bunekyo omo gambia to chikoli musara 360,000 uno mo MCA insa koru 60,000 jo kora succession jo katingo jigatongo because no money ngaro sindo bwana boke okay it will come from my pocket abe ase ngo chikoli musara itoko bakana na abantu baitu be ward ni ntekana na 150 akole gashi nabotokonya kosuka ko chimutu. Another thing abantu baitu ba boda boda na wanje nabongo apa no mwana boda boda because na university ya se ward yeye ngagaje chinyomba chiane abantu bamenya tora bakubuluna abantu ba boda boda iga abantu ba boda boda muna moko ndigireriga muna mwabo gori omuntu onyo gwaka na 70 bob manyali chadio nyata university ward yeye anga tonyo 70 bob igo siringi sana ni chiana ri chadi yako. Okay. Lastly inintaka kwa bana boda boda ji driving licenses kusudi naona kari accident ya bere mbago tamo kuswangi ya waito omuntu ebintu ne bingi mbwate ndata kwa abantu baito ngo basabe kura kwa unyenyekevu lakini inega sie national government temaiti lakini kuna toro mheshimiwa Sole it's not a national government issue. Okay. Yeah. All right. Sawa. Tangicha sema mheshimiwa Josiah tutarena sema mheshimiwa Duke. Kiokero mwaki kura kurwase ward ya Kitutu Central agwakire kura soba choli obubuli busyo. Mbiamano. Nche nkoboli kurwase chama ya UPA. Alama ya UPA igere pigipigi gose motorbike. Igento ekagara chire abaki kura baki Kitutu Central obange kerogeke. Asengencho na korre research na nyorenga Kitutu Central employment vijana bitu mbibuati. Na ande karugoligereria county gasteyo eye rogere nkenke so employment na rongo chigotanga na gutako as number 1 ngochi ko college vijana bitu biribia korre form 4 bia dropri toligi chinchira esengencho nje no agent ngoira abantu gochichi company Qatar transport labor abamura baito bagenda isiko bakore mirimo banyore chibesa mbana koraga yankaga na ande immediately muna ngoso asekirogo ngochigo create gento ko ku data data go capture abamura baito muna basomete ba Kitutu Central go jakera graduates pakansa aria elinde ekeregasi atokeire na linko manyanga oyo gale category fulani. So I think I will be tackling employment as the first priority because abamura bona muna gojise itali nyankongo ni nyasora bako na kunywa. So I will work on that. Number 2, employment yenga iga kwanyore mabaga yemere mogo chikubalika. Na kore research we have a lot of companies chinse cha Arabu Qatar. So we will work with them. I know what it takes we kill Montali achaka ko colleagues because that's what I'm doing now. So we kamba process eli bagende elinde baros chibesa isiko chibesa nchiro. Okay. Kiagaraga stay ya ise county amabage ko ruwa konyora rabere atatu. So that's why nago tengo chikobwata gutware data ya bantu muna basometa gocha ase county vijana bito. So number 2, I will tackle egento gekoro kunga empowerment. Ngembawe empowerment ngo chiko chaka na wafanyi biashara baito mbabu ati fund bago korre biashara abantu abange na korre research baira ni renka okoba mbabu ati pesa. So munango so I will create a fund. Karona create a fund mbaye at a smaller percentage ya 5%. Abantu babu goli soft loans chiko kunga revolving abangi na bayigole biashara se byombe nabamura bakole biashara se town yeito baros chibesa. Okay. Another thing nche muna bono mu MCA nimbwate abantu aba boda boda abamura mbara ababono batagete bachiko chaka batanyare kolikwa batanyare gukora biashara na batoko babegera chibesa se
like now ntubwate gento yokorunga Seed of Hope giachaga ukobeka 15,000 kwa gwe pikipiki kwa ndio mwaka umugima gwaka na chiba chinke pikipiki ya gutigarira. I think kero mwaka nyise kobekera aba mura 200,000 as a Seed of Hope. I will be helping 13 boys or 13 guys kero montatu ari pikipiki yaya elinde torusi aba muranka bachake koros chibesa. All right. Another thing as empowerment na kora research as a word nkanyoranga aba muraba ito no nyamba libatagete babwate talent, for example ya football ntubwatia se bara akorera no na masoesi y'umupira ikena nyole bitie bingo bagwakana, so we will work on that tubanyorera saba muraba akorere talent bakena no mupira ilinde baguro chi talent cyabo. Okay. Another thing ntongero mheshimiwa Duke areta tage kurukungere rehabilitation center nchemunango soa because tinda itiko encourage bantu bachiko nyumaru elinde bachiko gende rehabilitation center. I will change that thing with the other stakeholders to kira nikebe like a polytechnic abana baito nona baiseke bagenda ali basone chisweta tole atali nonya batrain nonya welding elinde to create jobs. Asante sana Murai. Sawa. Tutaraska kuchia senseme ndinte tukoa libago mheshimiwa Duke libaga lyoko irane lya sengencho bonsi buna bakwanira ndochenga go bakwa boiri abuchinko bachimirimo bagote banga paranchiyo ebit macheta iyo rehabilitation center yubuna batebire okaranga tekonye timbu ya baro asikende kingao anda kalibaga uirane lya mangana yemeremo ngwa akora gose yagosinya mbia mono yo mitonya chai na tegerera maoni yaba heshimiwa abaminto like uyo mintonya hata mheshimiwa ya tebirenga nache alike abana baito abatumu guchichisa mo cha Katari unagendeta gukora. It doesn't require ko mu MCA amaikoira uridi nagendete bigaende koira abana abo uyo minto Richard yo mheshimiwa Richard nero tebanga ategete ko bese board ye school ibagandiro roro ali ko mu MCA maiko bese board nabona igwanche nante nategere tamaoni ba. Right. Ndikitu utumike chideka ubwate ibere gukwandiranga emeremo gwa korne likara bate banga mache kwa rose likaliyo ko singere bire bale gukwana biamono ngachire nkwane ebintu babulia bikolire asekisi count aso mwaka otoka uchipara isato etogo sabu chipara isato uno MCA egasi yao no oko represent korosia machiko na ko oversight ni ariga sitatu igente getangani twasabiru chipara nkorete echire 27 ase Kitutu Central Ward ni kwate chipara chire chinyinge sana igo chipara chiga 27 ina chikoreta semi yake 3 ichindo seti kabiko morom chipara na igurete ni chipara isano na chintabigitio morom chipara nchirororo bono iga ntaigureti anitabigitio morom chipara 27 ontebi anabaguchine mchonsko kogenda paragete na nyarositi mwaka gete paragete na nyarositi to isato para ya kurwa slaughterhouse egende nyamiobo eche mwenga esoke liomache para ya Nyamataru esoke satellite esoko mosocho para ya Nyamataru esoke matoke egende etimati nyabururu ikisato na gotebire. All right. Ikochi para no roseti gotebire no roseti chipando 27 amache bate banga bita chombiyo miremo ba saimba bwati miremo ngakigwa korense meyu ase ubugambi bwabo biamono chipa yo amache nizo seti ya bitacho kianda nabyo twasabetwe nkabirwa tukabirosia bitache bikianda anabongo binemu nchake itache kemo ni kiamatoke na keroseti itacho kende ni kiabo kendu itacho kende ni lia filpu itacho kende ni lia moyo itacho kende ni lia bigeterere muringate ibitache byo na ibindo seti ase wodi yane ni kende lia nyego mwino toroka nyego. Okay. Igoro ya okulika kisi count abantu abashimiwa bari basoete
2013 to 2017 nali babwate opportunity yo kulika nali county ya nkulika bono mwanda santi amangana wage bill intugo satosako 2017 amangana employment ntwanya kulika lakini as ECD entu akora chi replacement ibere ase Kiongongi na Kiamwasi igo twalika balimu babere abaya igore chinyagitali ni igore tase ward yani chi dispensary chinyia chia rosetu kare la ikirero ya rosetu na ni municipality counties konya itaraicha iyere mwamugesa ere Kiamwasi na Getembe na ya rosetu amono mushimiwa momaima onyonka chonsi na chigura nchiro operational ukora chire gas oyo minto na kwa na igoro ya rehabilitation center ere Kiamwasi ine area kuna na ruanirira ya gachiru ya beire I am sorry yagina na maiga na turaga iganga aba murabaitu banyankongo ngi bakunya sole na sikumanyanga aba murabaitu ntinkora murabaitu mbya bali lakini yarate abangi bakunya sole pono rehab means singa ego chikori korera abantu rehabilitation so tati abantu abaitu babebya bamanyi tukibakora etubate chi rehabilitation center isato Kenya ngima including Kiaye ya Kiamwasi ya Kiamwasi yatumikire 28 million korosere hapo hiyo igo abantu kiyo cha okonya like abubarualete okonya romonto bera addicted ukunyusa zingine muono na yaruyu no ena abangi na abakonya romugaka sa zingine okay igo gotebanga aba murambu yabale mbali konyesore njinata kitabe kiliabe kanga ni bakonya sore tima ite seba kopera ora banyole igomba likonywa ntibona ntaranya ro kunywa area Pietro Seti area Pietro Seti nkitanya mani ya sore ene koria prite eye kubeka abantu krosia abantu babyo biyang one yente kitangani kwanya konyora muntu oseli no mungina uitiro mungina kabisa seti mungina ya utamera buchi area pino akubekwa. Alright, igo rehabilitation center litalinga ne abantu bakotumike binyugo byo gutindia ne mangana anda mangao ugotinda kwese no kuri gabo lakini wata abantu mbali gutinda pia bali ndago tebindi kijambo bakunyunya sore munate banga bali nyankongo no banyole. Alright, umura Josiah ngaki kangoli packet of response ngote baiga rehabilitation center litebwati gasi eri aroseretiwe onya abantu bali buya tebwati gasi munango so ankonye chenji ebe sort of a polytechnic abantu bakore gasi ya maboko. Alright, asante. Ndeketatonda sumura Eric mheshimiwa point ya yuko na liyoka iganga ki area inindo seti polytechnic Kiamwasi eronera abwe center yu nere operational abana barororo abalimu baro kubundisa bari ase polytechnic. Alright, sawa, asante. Umura Eric kuruase chingwane chike kuma chikorekana nga imerobeli endego cha kigwa anda kokonyoranga tali merobeliyo abana inchi bakaneti timbete kuruase ikaranse tekero kuligerelia baki okora kuruase ward ya Kitutu Central exact link baganetie mnaguwa tarire ukogani kwabo nkorokyo konene kogo chikosoa bise utetanga na kogo chakera mbiyamano ukogani kwa abantu ba Kitutu Central mono amachi number 1 etogosoma nona sebu kujanya saenga mache novo gima abantu ba Kitutu Central oende nyanchwa oche Nyankongo oche Kiamwasi oende seito iteresi mache tayo abantu bakunywara maya amache nare twabekeruye yo mu China amache ali abantu bagupimerwa iruka abantu babwate chikoro baboniga amache ali bagupimerwa almost a week tukoligereri chinsoko chito kwenda chonsipi tosoe Nyankongo etubwata machara maya tosoe soitugura ria sakoro kunga Getenga chitange nchiro chiaga chirebere eyeme yaga chituno mu kansela okaroskurunga Thomas Oresi gesaka rwetororo emiaka ya chire etange ina bete nene igo amachari ali gutangu kurugura ali gucha pakasoe Nyankongo aende gitale moino anabagocha baketa unese ko bwatu buya lakini machari tarabwatu wese gweta kwenda abantu baite bakorera machi egento kende kia muhimu kia letro bokongu ase Kitutu Central abasaye baito ekeronko baligereria igonkorera enagotebinga oitekera ase etubwate jobless corner. Alright, tutrenda avo
omotegeri otegerete kurwa ribokamba gwetera www.radiovuna.co.ke na bara kuminga na inde gusi Kitutu Centro and lichibundi really. What is the solution? A solution planning ikurwa sabara ibaito kangu machi tali gotubora onye nko eguri bagali okugamba se Kitutu Central Ward ninchikoro se plan yokubwata mache like now enagotenga chinsoko chinyinge mugaso abantu nkubucha bare lakini botuko amachali agwiteka koraki aso urochoro nene agenda nyanja amachali kangu nabwate chitangi aroseiri riri abantu bakorre kubucha mugaso tapi gwakoraki aso asetangi etangi eria mago pambu amachali asabu the all of Kisii County mbuya gwatebirenga omuntu oli bukamba na bara 10 na bago 10 yes asengenjo omukamba ari bukamba boni iganye ora amachali kago iteka buchinse ara marabuse atali kobe kuliogo igago 10 sana nga yani amacha yago iteka agenda abantu bakunyaligereri. Right, asante. Tangicha se umurai Samuel umurai yereki gago tebanga okogani okonene kumo waki kurase wodi ya Kitutu Central na mache kurase ukaranse tengwanje rone birengere lebyo ose kulingana nayo na guatarire nkikire okogani okonene umuchando monene ga norulio bwento gusonsorwa omuraria kerato kona okora chi analysis echiga tindiko pinga kende kionde ekerane na ntakerora kurwo lakini nchekere na tarire se wodi ye obo maene buoka e wodi ngima imechando teria machi imechando gero burai ekero bwato burai obuya nakina gote na chakere teri na batetie uno mwana boda boda na agendire boda boda na bere town na nyore ko amachando ya e wodi ya Kitutu Central koera igetagete abantu ekere bagochorire bagonchoranje Samuel egento ndakore Nick na chire buna bono na chiete nkarosio rochero kurukuria monda ari Nyankongo ruro mweli uchiari ange na Gitare okorosi kwa no rocheroria tali na imugete kiaranchi korosio roche ndi na acha ngana osio roche osenche kerango chukwanira abantu tiriko imuke kiarango chikorige chikura igo konyora abantu mbatagete umuntu bagukwanira so goikobeti yari gukwanira abantu n'abantu babeti yari kumanyamba bwatomurayo kubategerera ekagera bakandangere bagantengo murai twatemire twarikire binte biga urugero wasinyire ngababori gakinje no mwana boda boda nakinda rosio rochoro bagante binju to ikaransa to beke birengere lyamo kwetero go ikaransa kuri to ikaransa tena abantu abaiga ekabaraisi tukabwatira na tukarosio rochoro kurukuria monda obwata marieta ya monda seria nyakundi igongwese kurigereringa emechanda yekero kurigereringa twateba na igwago na gososha na gaigoro ye rehabilitation tiga kochaka gochorwa tebenge kere nabo mugambi bono ninchenchorira nincengokora ibintu nantagete yaya ekera abantu bakubekerira ase igo ngombe tinga Nyasaye ka wanja ngonchora bali egente getanga ningokora ntobwata abatureti n'abantu bali se kenyoro abantu abali kenyoro nkyo tako baera libaga naye bagoikere bagotengikere kenyoro so that umane koleta abantu bao ni chinguru chiao muikaranse mutumeke mokonya abantu aba ekyaro nagote yumuraliga ntubwate problem ya machi lakini ntubwata abande bachandegete e problem ya mariogo tuira nenya kubaliga igaseito nyakubalira ogoraiga ntubwate stima manyaga ni town lakini stima terinya kubarogora asenale stima chitali seite bakokuminga ni town tole sinkigendate igo bone ntona nyorere kanene mechando ya ito ebanta batagete murai bagoikera bagoikaransa nere omon ntete gote muraria obumane bwa mangana mechando tekoera lakini abanyenera bakoyekure kera baikaransa bakagamba nabarai. All right, kurose karansa murai Richard Samuel gagote bangu mochando no burai Eric agote bangana mache kurase karansete mochando manene Kitutu Central no rulioyo umwemsi ugochukwa kiro kurabwente guchakira kurarigereria mochando manene no burai koro both igoro kadiri nansa because gara tubwato murai omuya gustubwate good leadership mechande tubwate menge nabo tokunyara go solve because Kitutu Central Ward yonge agachoranga ngikere mochando no ruri igogachora bakorere igere menge mono igotosoko twaro murai omuya na we have hope ngato nyale go chenche bintu bike his leadership sawa sawa asante
mwancho mutegereri radio Vuna 102.0 FM abigo muri Vuna TV tukugochera live ku Damak Guest House abasto koletera bali bakurwandire kirugo kyobo MCA se award ya Kitutu Centro kutoka Kitutu cha South County ya Kisii ntolero maraja Senator Richard Machuka yokurwandire kirugo gwetera sekia mage KNC nabigonto bato yobono ro MCA we award ya korokunero mheshimiwa Dioki Nyarango kurwandire kirugo gwetera sekia mage ODM ndobato maraja Senator Eric Omorwa Isaya ukurwandire kirugo kibogo gwetera sekia mage UDA Josiah Nyata igakunreke roge kugutera sekia makia UPA no maraia Senator Samuel Nyamari na rokunreke roge kugutera sekia magia Progressive Party of Kenya PPOK igase wode ya Kitutu Central igotore live nyoro na bogotoma mabodi ya ugutera SMS 0706 102102 na ali page ya Facebook Radio Vuna 102.0 FM abega ali Twitter nabo ogotolikera Radio Vuna _102 guse YouTube gwetera Vuna TV nabegontolega na abategereri pale ya masemo gada Guest House kubandeli bakana baruba nyarko babako boli amaboli ya brakini kenta tukuri na simura bara inaenda se ensemo ya kabiri chinkwane chikarongo cha kama nayo mheshimiwa Dioki kuru muna abamukuru wanda na baruba kiroke bagendere tukuru birenkereri byabe koma chikorekananga gatiye merobelyo mugo chimwacha kibuna bara ine birenkereri byaino talia magani yaba na inchi timeti kuru asuikaransete kwa gambire myaka yetano ebintu kwa beto kwa bakokora nibintu byarenge birengerere byao gosena bibyarenga magani yaba na inchi muna batorera bi mbia mono ndoche kweranire paki alia sena chakire tokotebanga una chiwodi chitakire chinyore ekiti yechibesa cyabo chikonyara okora kende ekiagera bono iga nabo tugo cha sekenyoro twatebege twitakire niki twigwanana like kenyoro gete kibate nidi ya mache kenyoro gete kibate nidi ya yechinya gitari ekero tokogenda ase account kwanyoranga e project yemo mwasabwa kenyoro keria kiatigire kegotebege tukiri mwaete tutakirete chiwori chia uchibesa na chigo panga bono maetenga kenyoro gete kiakorerwa. All right, so the moment basa kitayo ase word tokonyara gupanga na muikaransa tutebenga niki kitakireka korwe onyo ikita korba dai kuitire program ye account so igogotebenga account ne rego dictate inke word ya konyora rego dictate ngigeta kirekire word. All right, but then I think muna yo mwemse na obwentu ko batabinga buone ntu bwate mechando A B C D lakini oyo number A noro umuchando moneno rontete mochakire tyo tokonyara okora boyege kiara kire department ni bwata yaye like bono ntu bwate department ya health onyorenga around yeye mheshimiwa Eric Keroko bwate microphone ngete mheshimiwa Dioki obaibeira ka bobisinga ground ya libi ndongo chebere bimeremo ko baroselinde chinya kitali ko baroselinde chipara ko ikali kwa nyoranga na ende forces chinde njiro achiko gotebinga sokora chakera niga timeti omwaki kura kuruki Kitutu Central gotegerete keruko igwa mangana bunayo nga kianda ke ara kwegene ngibinte byo komotebia ngo chiole gokora onye ground kere buno mheshimiwa konyara kabaga kwarra mbija mona selibaga ene ka town yaito nande nyasaga to sesenia tukaba abantu to surround tie town ekara to gweta ase town yaito ntubwate chi opportunities nyinge asaba saye baito. Number 1 ekara to kuligere liga Denmark gutira paka rugoro asali ga renge busa lakini boniga ose kuligere style account ya okole bintu byaega n'abantu bali maite telingiya kwanyoro umuntu okire olire libaga obekire e container bweka bono tigato open obekire container bweka e container ye libaga yale kulika basaye baito batatu yali ko umuntu oyomo umuntu oyo obeka ebioski almost bine umushahara oyo bwensipi ono umuntu ole county na ndo oli umushahara kurwaralia kurwa egioski kelito sekonywa Central 14 etokubekanga SIDA ntonyorera basaye batano from every polling station
ekero twaira abasaya from every polling station igo twamanyire kere nyumba ya Kitutu Central yanyoreire omwana ribaga etown ribaga tugwisaransa totebe ng'a amabaga nari county emiaka ya 5 buno mweshimiwa tabire nga mabaga tayo ntuntura so antumaiti ntojigo so ekero twasoira ororo ntoteme kuigora tumanye nga inki gakoreta ki inki kira se county yaito lakini ekero bagocha kong'ari baga buno mu MCA Kitutu Central nteme kurigireria county mali nteme gukwana n'abasaya baito ngenda ali job press corner abana baito mbaro basomete lakini egento kiagere bachire job press corner netigas chiaborire omwana uchikobera iskoligereri timbwati asenkoenda bono babeire ng'eto kuoberia abana bari ekero bagoche etaoni bachikorigeria ase bakobea waro omonto abekero ne chinchugu onyora ase taiyo onyora abagambia aba baito bonsi pi bakoreta ki ebaire to bagabori bona abana bari batama bachikoisaransararia job press corner. Alright, kirungo chase murai Josiah ngwateba igo kore mirimo buna agent yokoira bali bakorigie emirimo ase chinse echi chia chisiko muna bono arabua chinse echi chia bwa arabu abwa ase abantu baita bange boboira ase eng'encho abana baito bachira ari baitirwe abande nkorora turi no ase mitandao chibicha chigotara buna bagenderete gochandwaria timanyeti mosae no mwaki ekurakorwa Kitutu Central gotegererete na kiara twaro bore munga igogo chikomoira ase already atamanyeti asa igure ng'abantu bakwenda bang'entu gose bachigoitwa abande to igunga bakwenda ali bachikonya komenyokani nechi sese timetingi bagokora nga kiara nyara ko baga kwegena ko machikoranga otetuko ira abantu babeke gesimo ime ya tergo chiaba igo mostly enko ira abana ase company nchibuat problem ase problem were mono lakini ya serikali nero ya shugulikeire nechi ense ya Saudia asaba isikeli bakwenda domestic lakini mono ngodiri na abasai bali bakogenda emirimo ase company ase babuate terms and services chingia igo there is no problem. Alright, Mheshimiwa Dio kinate banga ine mirimo ragendera okora muno gendera to koraiga you don't need kobe MCA omaye konyekora awano egento ndamwerese egasieria itogenga Safaricom ntubwata super agent ni agent yenke boni ganga operate mune agent yenke lakini nsako guchinguru muno mo MCA ngo chimbe super agent nabonko nyora libaga lyokuye mirimo bono nchebueka kuruchi company chiri direct tindi chikotegemea abono bali ba Nairobi Mindromen. Okay. Nkiuta ibere sire yo Mheshimiwa ali mna konyaro ili no mukonya abana baito. Mheshimiwa ninyegenete nga muna abairo mo MCA na bara abasogota ichintunda achire nse ya Dubai usego chiavu lakini rende ne liatabwati abantu baya at heart akogenda okora ibintu bya ekandu tali gukora research nga kinga iturabeka abantu baito barosi chibesa ase chinse chiria. Okay. Right. Mheshimiwa Dio you have a right of response you kale kwebacha igabo nkunyu wasoka Dubai anda ketatebingo ekero kwenda Dubai tuiguchira ali sakara wike passport yawe yakumuri passport yane nabongonyereta aligiriringa nanya kogenda Dubai nanya kogenda chinse chisiko nanya kogenda nse isiko no ndege iga ukora abana inchi baito iga sese Kitutu Central Ward. Alright, asante kirungo cha sole murai Samuel esiwe jinere gali daraja 2 andake etaliengia nona asa mazingira nona asa afya y'abantu baito timetia ekwarorero mochando yu na nobwateli chibu umuraria kana arenge radio vuna nkagete nincho mutangane na kwantegore sewage ne emechando ye sewage tiri mechando iraru kwenga ne mechando ekotigerwa MCA weka umaite Kitutu Central ne town ekero kanyoranga Kitutu Central town igasio MCA no gukura akure bakaborie governor nga amaene governor no uri town iga ni town igere isaligete ndeturigererie igonga ntete goteme chando ekero uri nga nayo MCA bwasayo nande no ikaranste gari ese governor ni governor no abwikuruka nyumba umate yari gutukanga county assembly teria se ward yaito na tuacha gutwara mechando tigandu mufano muororo orucha abantu bali bonse bagochigochorwa bonse pi bagochikoba bagambe bagocha igo bagochigocha sei tai town
nekere bagocha seita town ya bere town ne chi town acho twara chigas igonga na boko babolinga ebagoche town ere chafu igigente getanga tokora kori kyanere town yenene ya Gusii goikato sibie town yaito igongo mwe musio bwe town na bwenete kumanyanga na bwate chinguru chukurwanire town na ndabe supported na bagambi bande lakini ekero konyoranga stirio mugambi oyo ochorire town nkorerari na nere town bakegava neno igo tugwetinga bairanire sigento kenate betenga imechando ya beru bugambi iro mechando kurese governor igere mechando oche bakabe musie baye emechando kiro mugambi bogenderete ikiagere litiale gutuka nguchiri sabu nari kwa chate asiwe chetero chigu lakini ne siwe chero chigu ere town sikiro montagweta iga part kurwa naro chaukageranga omo musie bwe uboniga emechando ndatebere somo musio ito igagochorwa ogenda maetekere biakongire kwira na saba kiekura kwa batebinga nini muri chinguru akia sinachiete imechando ne kwana kora bakwira nena liswali onye ndibairanire na ngansa chinde ntwabaruta magena mono igigende kinateberanga nche Samuel imechando na realize no moya musie gosina bagambi bagochorwa bagenda biba kelincengo na gotena ne kyo kumna bono nche timdo chigendo turabune n'abantu bana bakongakira chikura na bagere banga boda boda ebinto banga sarasini na koba kagenda nkabe stage kwanyora stage okora bya igonga bese gonchora mbabwate litumaini. Right, asante sana mwancho mo tegerero radio vuna 102.0 FM abigo mo ligerero vuna TV tugochire mase mukuru asumo bugani oda mag guest house ase tukokorentera bali bakuru andekero gokyobo MCA ase ward ya Kitutu Central kutoka Kitutu Chache South county ya Kisii aigantura monere Richard Machuka kurondekero gotera sekia makia KNC ndobatu mu MC obono bego korigili bagalia kabere akuruganero mheshimiwa Dio Kinyarango kia makia ODM ndobatu mheshimiwa Eric Omurwa Isaya kurondeke roge kigotera sekia makia UDA abego ndobatu mheshimiwa Serita Josaya Nyata kurondekero gotera sekia makia UPA ndoro mheshimiwa Samuel Nyamari okorondeke keroge kigotera sekia magia Progressive Party of Kenya tokwenda sumutimoko bwe chitegeka ibere elinda tunyarako batoko soa sechiduka kurugalia se studio kerongoira na igongoira na kobogoria amabolio ao igo alimu atomerwa 0706102102 tunyarako batoko nyaligereria abego ngo chakiraga igabali barase holy onye kobwate libolio igo mukunyarako bamugotina batatu mugocha igabo siobwe kamera mabolia ino mwanyarako bamugo ikaranseli ndabara ya banyarako babako irene nchokondo Kenya chai Brian kuru radio vuna 2.0 FM turanese studio ase umutima kubechi de kaiberiga ile tumaikura na kaiga Damak guest house kugenderani chinkwa. Aya namangana maya asenjera yuwekiranu kurwa ching onere twasabira kyoto abaraya baya tata nayokorwa onere baya nyasare nayokorwa onere twasabira kyoto abaraya onere twasabira kyoto abaraya onere baya tata nayokorwa onere onere twasabira kyoto abaraya onere twasabira kyoto
bwanja goitera manyi kasino kogera goitera manyi kana marageria na makwa kogera goitera manyi kana marageria na makwa omito bwanja goitera manyi kasino omito bwanja goitera manyi kasino kogera goitera manyi kana marageria na makwa kogera goitera manyi kana marageria na makwa onene twasabire batyoto abaraya baraya bayanyasaye ayokorwa onene twasabire batyoto abaraya onene twasabire